Mwaramutseho neza abana. Ubushize twize ku nyajwi, twari twabanje kubona ko habaho urutonde rw'inyuguti mu Kinyarwanda. Ninde wanyibutsa urutonde rw'inyuguti mu Kinyarwanda twabonye? Twabonye ko hari A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Sibyo murabyibuka? Tuza gufata urwo rutonde turucamo ibice bibiri. Twabonye ko muri urwo rutonde harimo inyajwi eshanu arizo I, U, O, A, E. Tubona ko habamo n'ingombajwi arizo izo zisigaye zitarimo izo nyajwi mvuze. Ubu rero ibyo bintu byombi tugiye kubishyira hamwe. Tugiye kureba ukuntu umuntu afata ingombajwi akayishyiraho inyajwi bikagira izina, ari byo tugiye kwiga bita imigemo. Imigemo. Umugemo ni iki rero? Umugemo ni ingombajwi iri kumwe n'inyajwi. Turafata urugero mu nyuguti twize, dufate na. Iyo dufashe na, i, biba ni. Twafata na u bikaba nu. Twafata na o bikaba no. Twafata na a bikaba na. Twafata na e bikaba ne. Utu tuntu rero twaha hirya nitwo twita imigemo. Ingombajwi iri kumwe n'inyajwi bikabyara imigemo. Iyi niyo twita imigemo. Tugiye rero kugerageza gusoma iyi migemo. Na i ni ni. Na u ni nu. Na o ni no. Na a ni na. Na e ni ne. Sibyo? Dufate urugero rw'indi nyuguti. Dufate nka sa. Sa na i biratanga iki? Sa na i biratanga si. Sa na u biratanga su. Sa na o biratanga iki? So. Sa na a biratanga sa. Sa na e biratanga se. Mwabibonye ko byoroshye gufata twa tunyuguti tukadushyira hamwe. Sa na i ni si. Sa na u ni su. Sa na o ni so. Sa na a ni sa. Sa na e ni se. Ntitwatangiye kumenya gusoma? Aha. Ubwo mumaze kumenya imigemo icyo ari cyo, tubonye ko umugemo ari ingombajwi iri kumwe n'inyajwi. Reka rero mbahe indi migemo myinshi yo gusoma twumve.
tugiye kugerageza gusoma iyi migemo. Ni, nu, no, na, ne. Me, ma, mi, mu, mo. So, se, su, si, sa. Gi, go, ge, gu, ga. Ku, ka, ke, ki, ko. Lo, le, li, lu, la. Bi, bu, bo, ba, be. Hu, ha, he, hi, ho. To, tu, te, ti, ta. Aha. Ubu ntitumaze kumenya gusoma, tumaze kubona ko imigemo ari iki? Ari inyajwi iri kumwe n'ingombajwi. Reka turekere aho ngaho musome utungutu, ubutaha tuzashyira hamwe imigemo turebe icyo bibyara. Bye, naho ubutaha.